Jumolo ma hita martangiang di bagasan rohanta saluhutna, saat teduh dimulai. Amen. Tapasahat ma ulaonta tu Debata, martangiang ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na manompa langit dohot tano on, dipasaor ma damena tu tondimuna. Amen. Rap ma hita mandok tangiangta i. Ale Jesus Tuhannami, bereng hami na dison, pinarmahanmi do hami saluhutna na dison. Sai asi roham di hami, sai pangolu hami on. Amen. Hundul ma hamu saluhutna. Marende hita. Kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami yang di sorga, Engkaulah yang menetapkan perkawinan umat manusia. Kau melihat kedua saudara kami ini, Windo Trisona Situmeang dengan Destri Liana Malsia boru Hutabarat, bermaksud melangsungkan perkawinan, dan mereka datang meminta berkat-Mu melalui gereja-Mu ini. Berkati dan pimpinlah mereka dengan Roh-Mu yang Kudus, sehingga dalam perkawinan itu mereka hidup damai dan sejahtera. Dengarkanlah doa kami ini melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, firman Tuhan yang menjadi dasar pernikahan bagi Windo Trisona Situmeang dengan Destri Liana Malsia boru Hutabarat, kami ambil dari kitab Amsal pasal 16 ayat 16, demikian firman Tuhan. Memperoleh hikmat sungguh jauh melebihi memperoleh emas, dan mendapat pengertian jauh lebih berharga daripada mendapat perak. Jadi yang ditekankan secara khusus buat pengantin adalah yang menjadi topik khotbah kita, keluarga yang berhikmat. Secara khusus buat Windo Trisona Situmeang, Destri Liana Malaysia boru Hutabarat. Inilah hari yang spesial, yang istimewa buat saudara berdua. Hari ini saudara datang ke hadapan Tuhan untuk menerima berkat perkawinan. Ini adalah suatu kebahagiaan yang sungguh-sungguh akan dikenang sepanjang hidup saudara. Sehingga kalau kita lihat itu, ada keluarga-keluarga yang membuat perayaan ulang tahun perkawinan. Inilah hari yang indah itu. Inilah hari yang Tuhan berkati bagi saudara berdua, dipersekutukan oleh Tuhan menjadi keluarga yang berbahagia. Itulah doa, itulah harapan, itulah cita-cita saudara dan seluruh yang hadir pada saat ini. Keluarga yang berhikmat. Hikmat berasal dari Tuhan. Dan hikmat itu, kalau kita belajar dari pengalaman Raja Salomo, hikmat itu bukan jatuh dari langit. Hikmat itu kita minta dari Tuhan secara khusus. Ketika dalam mimpi Allah datang kepada Salomo, "Apa yang kau minta di dalam hidupmu sebagai seorang raja untuk memerintah bangsa Israel?" Allah sungguh senang, Allah sungguh bahagia mendengarkan permintaan dari Salomo. Kalau dalam bahasa Batak dikatakan, "Lehon ma di ahu bisuk dohot pantas ni roha." Berikanlah kepadaku hati yang penuh hikmat. I do las ni roha ni Debata marnida si Salomo. Ndang arta parjolo dipangido si Salomo, ndang hamoraon, ndang hagabeon, ndang hasangapon. Tetapi dia meminta hikmat dengan tujuan agar hikmat Tuhan memimpin hidupnya, mengendalikan hidupnya. Hikmat Tuhan memberikan pencerahan yang luar biasa dalam hidupnya sebagai seorang yang diangkat, dipilih oleh Tuhan menjadi seorang pemimpin pada saat itu. Songon i do hita angka dongan na hinaholongan. Molo adong do pos ni roha haporseaonta, molo tapamanat pandok ni Tuhan Jesus, sai jumolo ma lului hamu harajaon ni Debata dohot hatigoranna. Dung i tambahononna ma angka ondeng tu hamuna. Tariklah dahulu kebenaran, tariklah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya akan ditambahkan kepadamu. Matius 6 ayat 33. Tariklah dahulu hikmat dari Tuhan, maka semua akan ditambahkan kepadamu. Artinya di sana, tariklah dahulu kebutuhan rohani. Kebutuhan jasmani otomatis akan diperlengkapi oleh Tuhan. Kalau kita melihat riwayat penciptaan, hari pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, Allah menciptakan dunia dan segala isinya. Hari keenam, Allah menciptakan manusia. Kemudian Allah memberikan dunia dan isinya kepada manusia untuk dikuasai dan ditaklukkan. Artinya, Allah telah menyediakan kebutuhan manusia. Allah telah lebih dahulu memperlengkapi apa yang dibutuhkan oleh manusia. Tetapi kalau manusia tidak memiliki hikmat Tuhan, bagaimana dia memperlengkapi dirinya dengan dunia dan segala isinya yang telah diciptakan oleh Tuhan? Alani i do angka dongan na hinaholongan, Tuhan i mangalehon na ringkot di tonga-tonga ni ngolunta, ndang langsung songon jaman ni bangso Israel, pardalanan Mesir tu tano Kanaan, dilehon Tuhan i langsung sian banua ginjang, i ma manna dohot angka pidong. Situasional do i angka dongan na hinaholongan. Tetapi Allah memberikan hikmat agar manusia itu bisa menguasai dunia, mengolah dunia, dan melihat ciptaan Tuhan itu untuk memperlengkapi segala sesuatu kebutuhan yang ada dalam hidup manusia. I do fungsi ni hikmat angka dongan. Jadi molo adong dope hikmat ni Debata di hita, ndang adong tagamon hita gabe male. Ndang adong tagamon hita gabe susa. Ndang adong tagamon hita gabe marungut-ungut mandok hansit ni parngoluon on, aha do panganon, aha do inumon, aha do baenon na ringkot tu angka ianakhon, aha do baenon na ringkot laho mangaringkoti angka sipanganon ganup ari. Ndang adong begeon angka holso, angka ungut-ungut, angka sisongon i. Bagi orang berhikmat, karena apa? Allah menganugerahkan hikmat itu kepada manusia untuk memperlengkapi hidupnya, memperlengkapi dirinya, menguasai dan menata ciptaan Tuhan di tengah-tengah dunia, agar manusia itu hidup sejahtera. Alani i do angka dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Kita sering mengandalkan pikiran kita. Kita sering mengandalkan kehendak kita. Padahal kita sudah mengetahui keterbatasan yang dimiliki oleh manusia. Terbatas do hajolmaonta on angka dongan laho paturehon na ringkot di ngolunta. Kita terbatas secara kekuatan, kita terbatas secara pengetahuan, kita terbatas secara kemampuan, terbatas secara potensi. Sehingga di dalam keterbatasan kita itu, kita membutuhkan pertolongan Tuhan. Kita membutuhkan campur tangan Tuhan. Kita membutuhkan kuasa Tuhan yang luar biasa memperlengkapi kemanusiaan kita yang terbatas, sehingga kita bisa dan mampu untuk menata dan mengelola dunia ini dalam hal kesejahteraan kehidupan kita. Alani i angka dongan na hinaholongan, unang sanga mago hikmat ni Debata sian hita. Molo sanga mago hikmat ni Debata sian ngolu ni angka na porsea, efekna angka dongan, dampakna tu parngoluonta, baen na jotjot hita gabe adong angka pesimis di parngoluon on. Olo ma pandohan, toe ma, on nama ngolu on. Lak ni gogo pe, lak ni husor pe, songon dia binaen, on nama iba. Jadi langsung diukur kemampuannya. Tapi orang yang berhikmat pasti dia meyakini, dia percaya kuasa Tuhan yang luar biasa. Molo didok Tuhan Jesus, molo angka porseaonmu, kalau ada imanmu sebesar biji sesawi, bukit itu pun bisa kau pindahkan. Itu firman Tuhan. Kenapa kita tidak yakin? Kenapa kita hanya mengiyakan melalui pendengaran, tapi tidak kita iyakan dalam hal iman percaya kita dalam kehidupan sehari-hari? Fakta di angka dongan na hinaholongan. Boi do hita marsiajar tu angka natuatuanta, tu angka natorasta. Molo nibayangkon nuaeng, dipaborhat angka natuatuanta do angka ianakhonna marsikola. Bahkan sahat tu perguruan tinggi hatiha i. Ndang na adong hepeng tersedia, ndang. Ndang adong arta tersedia, on ma modalmu sampe selesai. Holan modal tangiang do angka natuatuanta. Pos ni roha na martuhan i do dipaborhat ianakhonna marsikola. Ndang songon angka kondisi ni angka nuaeng on, angka natoras nuaeng, anggo molo jaman ni bapakku songon hami sia halak gelleng, anggo nuaeng ba dua tolu i nama gelleng ni jolma kan. Alai ndang adong pesimis angka natuatuanta na jolo. Tetap do adong pos ni roha panghirimon na mangolu marhite tangiangna tu Tuhan i, i ma haporseaon. I ma angka hikmat. Pos roha ni angka natuatuanta marhite tangiangna, Tuhan i do paradehon na ringkot tu parsikolaan ni angka ianakhonkon. Tuhan i do paradehon na hombar manang aha pe na dibutuhon ni ianakhonkon marsikola. Holan parhiteanna do ahu, ai Debata do nampuna ibana. Ini doa dan pengharapan. I ma angka jamita na mangolu. I do nang angka sada keteladanan na ringkot sihangoluhononta. I ma perjuangan iman ni angka natorasta. Pagodang-godanghon hita dohot patureturehon ngolunta, sampe boi hita marsikola, boi hita sahat tu tingki on menikmati angka na tabo na di portibi on. Songon i do nang tu hamu na dua, Windo Trisona Situmeang, Destri Liana Malsia boru Hutabarat. Sudah banyak kita bicarakan dalam katekisasi pranikah. Ke mana arah, ke mana tujuan saudara untuk membentuk sebuah keluarga yang baru. Dari segi usia saudara sudah matang. Sudah 28 tahun. Dari sudut iman juga, saudara, saya tanya kemarin, tetap juga aktif di dalam kehidupan bergereja. Tongtong do hamu olo marminggu ari Minggu na i. Nang pe ndang masuk tu angka aktivitas-aktivitas kegiatan pemuda gereja. Alai molo diboto dope marminggu ro ari Minggu na i, tontu diringkoti ibana dope na martuhan i. Dipangido Tuhan tu hamu, jala lehononna tu hamu i ma hikmat. Asa anggiat adong modalmuna, bekalmuna, laho gabe keluarga na tama, keluarga na berbahagia. Molo nunga berhikmat si Windo, tontu gabe anak las ni roha ma ho amang. Di jolo ni simatuam, hela, gabe hela na burju ma ho. Gabe anak na burju ho di jolo natorasmu. I do molo nga berhikmat. Las ma roha ni simatuam. Mauliate ma jadi borungkon tu si Windo on. Martuhan dope ibana. Burju do ibana mangaturehon na ringkot di tonga-tonga ni keluargana. Itu pekerjaan hikmat. Songon i ma dohot si Destri. Kau melalui hikmat Tuhan, kau menjadi anak yang sungguh-sungguh tetap membanggakan orang tuamu. Dan kau akan menjadi menantu yang disayangi oleh mertuamu. Anak siangkangan do ho kan? Indo, ho do baoa siangkangan kan? Jadi molo di halak Batak, tontu ho do gabe inang non di angka anggim saluhutna. Marhite hikmat ni Tuhan i tontu boha ma ho gabe parumaen mamboan las ni roha di jolo ni simatuam. Burju do ho te marinong? Burju. Dia ma, dokkon jo salah satu haburjuonmu marinong. Ia dipalas ho paridoon ni inongmu? Ia do cucu ho abit ni inongmu? Haburjuon marinong sian i do berengon. Ndang manjalo hepeng. Jadi so tung dipahami, burju do marinong, ai tiap ari hujalo do hepengna, ndang na burju i. Angka ianakhon na burju marinong i ma ndang diloas inongna loja. Molo sesuai segi usia, molo nga boi ibana mangalompa, nga boi ibana manggosok, nga boi ibana manunci, boi ibana, boha mambaen las ni roha ni inongna natorasna, i do angka anak na burju. Saleleng on, natorasna do, inongna do patureture angka ianakhonna. Alai dung magodang angka ianakhon i marganti ma antong. I do naeng huuji tu ho. Molo hea dipalas ho paridoon ni inongmu na manubuhon ho, i ma ba songon i ma baen tu simatuam. I do na humaksud disi. Da? Molo hea ditunci ho pahean ni inong na manubuhon ho, songon i ma baen tu simatuam. I do tangiang ni angka simatua tu parumaenna, ate i do inang ate boru Silaban ate. I do kan? Songon na nga mengkel simatuam ni. Anggiat ma na songon i na rohana. Da? I ma tangiangna. Molo dapot angka parumaen na boi mangantusi roha ni simatuana, ganjang ma umurna. Alai molo sanga dapot parumaen, holan dibereng boi ni parumaenna, pintor tamba sibolisna. Ndang binoto boha be masalah ni on be. I do tangiang ni angka simatua. Molo simatua na doli pasti do i burju tu parumaenna ate, abang Situmeang ate. Holan dibereng boi ni parumaenna i, tor langku-langku do minum kopi. Ma luar biasana. Na adong do pergumulanmuna na dua? Hah? Kalau ada, artinya jangan ditahan-tahankan. Oke, ya. I ma hana. Jadi, simatua boru do jotjot tu parumaenna. Adong ison naung adong parumaenna? Adong ate. Tabo do marparumaen inang? Tabo do ate. Piga hali ma sabulan marbadai? Hah? Alai molo tahatindangkon tabona i. Dei, molo tahatindangkon tabona i, dung ro parumaenku. Molo angka ama, nantoari adong do mangkatatai dohot adong dongan pandita. Dung adong parumaenna. Holan adong parumaenku, tamba do sehathu, inna do. Hurang sehat hian do amanta on. Alai holan ro parumaenna tamba sehatna, alani aha? Holan dibereng parumaenna i mambaen kopina, dibereng parumaenna i mambaen sipanganonna, tung mansai las situtu rohana. Jadi ndang selamana obat ni angka sahit i ma obat na di apotik i. Boi do dung ro parumaen gabe obat i tu simatuana molo marsahit. Alai boi do terjadi sebalikna. Holan ro parumaenna, on na marsahit torus simatuana i. Sotung ma songon i. Da? Yakin do ate, amang Situmeang ate. Da? Yakin do au. Amang on pe nga ringgas saleleng on amang Situmeang on marminggu. Alai holan ro, dung ro parumaenna muse, lam tamba ma ringgas ni on, yakin do au. Dohot tu partangiangan. Ate amang Situmeang, hamentehononmu do? Da, ate inang boru Silaban. Asa tamba, ndang holan asa tamba gogo ni tangiangna. Saleleng on holan anakna do, nga ro parumaenna, tontu songon dia ma asa lam gogo tangiangna tu ianakhonna parumaenna. Ingkon na lam ringgas ma na martuhan i. I ma angka tangiang tu ho inang, da? I ma angka pangidoan ni keluarga on tu ho. Natorasmu pe i do tangiangna. Asa anggiat do siboan las ni roha, siboan hangoluan ho tu simatuam. So dihaholongi ho pe natorasmu, asal ma dihaholongi ho simatuam, nunga mambaen tu natorasmu. Songon i do sebalikna tu ho amang da, si Window. Alana diapiari do simatuam. Sugari na ditarutuk simatuam on manang na di Hutabarat, sian Hutabarat ro tuson, dohononku do tu ho, ongkos ni simatuam lean. Alai on diapiari do tanggung. Jadi ma ojek. Alai aha ma na boi. Ndang hepeng dipangido simatuam on sian ho da. Umgodang do hepeng ni simatuam sian hepengmu. Haru boruna i lean tu ho. Sadia ma sinamot nuaeng, ndang tarnilai, ndang tartuor do hepeng ni on. Songon ibana. Na so pas tu pingkiranku, ala parmabuk amanta on, ro parmabuk helana, las dia rohana. Aung donganku minum tuak inna, aung donganku mabuk. Sotung songon i. Da? Na pinangido ni simatuam, gabe hela na denggan ma hupang. Molo aktif do simatuam on di punguan ama, tangiangna ingkon aktif do di punguan ama. Molo aktif simatuam di angka kegiatan sosial, ingkon tiruonmu ma i. I do na ringkot. Holan dibereng, dipelehon ho ngolum, dipelehon ho hadirionmu tu angka ulaon na tama, ulaon na denggan. I ma las ni roha ni simatuam. Gabe naek ma annon tabona i amanta si Hutabarat i, burju ni helana i. Ndang holan rupana ganteng, rohana pe denggan do. I ma angka tangiang. Martua amanta si Hutabarat i, dapot ni helana na burju. Alai dia ma ukuran ni amang? Molo haburjuon on ndang bolak hata. Haburjuon ni Tuhan Jesus, haburjuon ni Debata marhite Anakna Jesus Kristus dipatuduhon do, i ma pangkophopna i di hau pinorsilang. Songon i ma haburjuonmu marsimatua. Da? Sotung sanga adong pangkataionmu mambaen simatuam tersinggung. Na so dohot adatna do ulaonta sadari on. Godang sala gabe tanggal 17 bulan 7 do amang ate. Tasangkapi i ma hombar tu angka adat. Parhitean ni Tuhan ma simatuam. Marhite ulos hela laho mamasumasu hamu. Jadi sotung adong do tolu pamasumasuon dijalo sahalak halak Batak di bagasan ngoluna. Parjolo ma i pamasumasuon marhite gereja. Sidung annon on, sidung sian gereja biasa legalitas pamasumasuon marhite adat. Na mamasumasu ho disi ise? Simatuam do, marhite ulos hela. Aha ma disi hatana? Anggo on angka raja parhata na mantongon. Dia ma hatana? Asa bintang na rumiris, ombun na sumorop, anak pe riris, boru torop. Alai jarang do hubege dison melegalisasi pardongansaripeon secara adat, asa marrongkap songon bagot, marsibar songon ambalang, asa bintang na rumiris, ombu na sumorop, anak periris, boru torop. Ndang hea hubege asa marrongkap songon bagot, marsibar songon ambalang. Holan bintang nai langsung. Legalitas pardongansaripeon ni halak Batak na jolo andorang so masuk hakristenon, i do. Asa marrongkap songon bagot, marsibar songon ambalang. Ingkon adong do kalimat i, resmi ma nasida mardongansaripe. Molo so adong i ndang sah. I ma na huteliti hami angka dongan na hinaholongan. Doa, berkat, melegalisasi pernikahan seorang laki-laki, seorang perempuan na jolo andorang so masuk hakristenon. Buku ni pangarang do marga Tampubolon. Buku stensilan do on. I ma na huteliti hami. Jadi asa marrongkap songon bagot, marsibar songon ambalang. Molo angka paragat, tor iantusi do lapatan ni asa marrongkap songon bagot. Na adong do rongkap ni bagot i makana marhua. I do amang ate, amang Simarpaung ate. I do kan? Adong rongkapna dibaen. Jadi songon i do hamu na dua. Da. Asa marrongkap ma hamu di bagasan Tuhan i. I do tangiangmuna. Pergumulan nuaeng, mudah-mudahan manga boi mulai tasisihon, agak tapadao sian pingkiranta i. Alai tetap do be hubereng hami sian sudut pengamatan penelitian nami. Godang dope hita dipengaruhi pemahaman habatakonta i nang pe naung Kristen. Mauliate ma naung boi merdeka sian i. Sai mangkaringkoti gabe di anak, gabe di boru. I do molo na martua. Adong do tingkosni. I do molo tateliti angka referensi ni habatakonta, ndang boi mangulosi molo na so mangadati. Ndang boi manjalo ulos molo so maradat dope. I ma na parjolo. Na paduahon, ndang boi mamasumasu molo so gabe. Boha do baenon ni sahalak mamasumasu, ibana ndang gabe di anak, gabe di boru. Bahkan sahat tu angka raja parhata. Ndang boi ibana di loloan molo so gabe. I ma habatakonta na jolo. Jadi molo tung adong pe kelonggaran nuaeng angka dongan, boi na so gabe gabe raja parhata, boi na so gabe mamasumasu, pengaruh ni hakristenon nama i na mencoba mengikis angka pemahaman i. Na paduahon, tetap dope sai adong angka marungkil hombar tu angka pasupasu paranakhonon. Sahat tusi husungkun do halak on na dua. Alana so tung dipahami tujuan na utama mardongansaripe i ma laho marpinompari, bukan. Molo i do tujuanna, kita harus panggil dokter. Dokter kandungan. Alana holan so adong annon ianakhon, tontu sirang do. I do tujuanna. Asa marrongkap songon bagot, marsibar songon ambalang, bintang na rumiris, ombun na sumorop. I do tujuan. Hakristenon ndang i tujuan angka dongan. Di habatakonta na jolo do i. Jadi sahat tusi huparhadaphon do tu halak i na dua. Asa anggiat unang adong haduan tuntutan, termasuk dari pihak marga Situmeang. Ai dia do so adong pahompungku sian ho, toe ma. Hape ho anak panggoaran, sian ho do na naeng panggoarhononku. I do makana molo na jolo kan, molo adong pe tabereng artina sistim perkawinan gabe adong tolu angka istrina, ala ni angka habatakonta na jolo do i. Holan laho mambuat ianakhon baoa. Asa adong penerus generasi. Alana menyangkut warisan tong. Ai molo so adong gelleng ni sasahalak baoa, artana i ndang boi ibotona amponasa i, mulak do i. Gabe olo do i tu angka hahana na asing. Ala anak ni adong baoa. I ma angka batakon na jolo. Alai mauliate ma di Tuhan, mereka tidak dituntun oleh tujuan pernikahan yang utama untuk berketurunan, tidak. Alai hubekali hami ma dohot pemahaman apa itu tujuan pernikahan. Mereka saling melayani di tengah-tengah keluarganya. Mereka saling mengasihi di tengah-tengah keluarganya. Mereka saling melengkapi dan saling menopang di tengah-tengah keluarganya. Mudah-mudahan harapan, doa, dan cita-citanya kepada Tuhan tentang berkat keturunan itu adalah pemberian. Allah memberikan amanah penciptaan manusia yang baru kepada suami dan istri. Itu otomatis. Tetapi tidak jaminan. Semua dianugerahkan oleh Tuhan, pasangan suami istri mengemban amanah penciptaan manusia yang baru. Ala adong do angka na mandul, santabi na mangkatai, di hata Batak adong na hol. Di Alkitab i tarsurat do i. Alai i ma angka tangiangta, i ma tangiangmuna. Da? I ma tangiang ni angka na tua-tua. Dohot ma hita sude manangiangkon. Asa anggiat tongtong nasida marpinompari. Dipasu-pasu Tuhan nasida mengemban amanah untuk melakukan penciptaan manusia yang baru melalui perkawinan di tengah-tengah keluarga. Asa marpinompari nasida. I ma angka tangiangta. Alani do di hamuna dua, asa sahat angka na pinarsintamuna. Asa tulus angka na sinangkap ni rohamuna di tonga-tonga ni rumah tanggamuna. Seperti yang saya katakan ketika bimbingan pranikah, hidup berkeluarga itu ibarat segitiga. Siku yang paling atas di situ Allah. Siku yang paling bawah kiri kanan itu adalah suami dan istri. Ada tiga unsur dalam keluarga, suami, istri, dan Tuhan. Undang dan hadirkan Tuhan terus-menerus di dalam hidupmu. Undang dan hadirkan Tuhan untuk selalu memberkati hidupmu. Dan serahkan segala harapan dan cita-citamu kepada Tuhan. Hanya Tuhanlah yang membuat keluarga kita sukses dan berhasil. Tuhan memberkati rencanamu, Tuhan memberkati keluargamu, Tuhan mengamanahkan amanah kebutuhan rohani, kebutuhan jasmani, demikian juga amanah penciptaan manusia yang baru di tengah-tengah hidupmu. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan naung mamasu-masu mangaramoti daging dohot tondinami. Nunga dilehon Ho hatam ale Tuhan, bohalnami saluhutna mangantusi pardongansaripeon ni halak Kristen. Hombar tu lomo ni roham, tarlumobi di anak dohot boru ni huriam, Windo dan Destri. Ho ma ale Tuhan na patulushon sangkap nasida di tonga-tonga ni rumah tanggana, asa gabe keluarga na berbahagia nasida. Suang songon i ma nang natoras nasida saluhutna. Tongtong ma ale Tuhan pasu-pasuonmu marhahipason marhangoluan, asa tongtong nasida natua-tua na tongtong manangiangkon ianakhonna. Tuhan, disangkapi keluarga on do hombar tu angka situasi kondisi na masa di negara nami on, di portibi on. Ndang boi singkop dohot sahat tu adat habatahon i. Ingkon tongtong dibuhul dope ari na uli, ari na denggan hombar tu naung disangkapi keluarga tanggal 17 bulan 7 taon 2021 on. Ho ma ale Tuhan na patulushon, Ho na pasauthon i. Asa anggiat ale Tuhan, marolopolop marlas ni roha daging dohot tondi nasida. Pargogoi ma anak dohot boru ni huriam mangulahon hatam. Di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita. Windo Trisona Situmeang dan Destri Liana Malsia boru Hutabarat yang dikasihi oleh Tuhan. Saudara bermaksud akan melaksanakan perkawinan, tetapi sebagai orang Kristen, saudara tidak layak melangsungkannya seperti cara perkawinan orang kafir. Oleh karena itu, dengarkanlah firman Tuhan tentang dasar perkawinan orang Kristen. Setelah Allah menciptakan manusia, berfirmanlah Dia, "Tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia." Maka Tuhan Allah mengambil salah satu rusuk daripadanya, dibangunnyalah seorang perempuan. Lalu Allah memberkati mereka. Sebab itu laki-laki akan meninggalkan ayah dan ibunya dan bersatu dengan istrinya, sehingga keduanya menjadi satu daging. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Selanjutnya Tuhan Yesus mengatakan, setiap orang yang menceraikan istrinya kecuali karena zina, ia menjadikan istrinya berzina. Dan siapa yang kawin dengan perempuan yang diceraikan, ia berbuat zina. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan oleh manusia. Beginilah firman Tuhan kepada suami. Hai suami, kasihilah istrimu, sebagaimana Kristus telah mengasihi jemaat dan telah menyerahkan dirinya baginya. Suami harus mengasihi istrinya sama seperti tubuhnya sendiri. Siapa yang mengasihi istrinya, mengasihi dirinya sendiri. Janganlah berlaku kasar terhadap dia. Hormatilah dia sebagai teman pewaris kehidupan yang kekal. Beginilah firman Tuhan kepada istri. Hai istri, tunduklah kepada suamimu seperti kepada Tuhan. Karena suami adalah kepala bagi istri, sama seperti Kristus adalah kepala bagi jemaat. Hendaklah perilaku istri itu tulus, sopan, lemah lembut, dan penuh kedamaian. Perilaku yang seperti itulah yang dikehendaki oleh Tuhan dan sesama manusia. Jadi hendaklah kamu menjadi pelaku firman Tuhan, penuh cinta kasih, keramahan, dan kerendahan hati. Hendaklah kamu saling membangun dan saling mengasihi. Jauhkanlah kegeraman, kemarahan, pertikaian, dan fitnah. Tetapi terutama hendaklah kamu saling mengasihi. Sebab kasih itulah pengikat yang paling sempurna. Dan biarlah damai yang daripada Allah menguasai hatimu. Dan segala sesuatu yang kamu lakukan dengan perkataan atau perbuatan, lakukanlah semuanya itu dalam nama Tuhan Yesus, supaya Dia yang menguasai hati dan pekerjaan. Saudara telah mendengarkan firman Tuhan tentang dasar perkawinan orang Kristen. Sekarang saya bertanya kepada saudara pengantin laki-laki, Windo Trisona Situmeang. Bersediakah saudara di hadapan Tuhan yang Maha Tahu dan di hadapan jemaat yang berkumpul di sini menyaksikan bahwa saudara menghendaki Destri Liana Malsia boru Hutabarat menjadi istrimu? Bersediakah saudara mengasihi dia dengan segenap hati dan dengan segenap kekuatanmu untuk melakukan kehidupan yang kudus? Bersediakah saudara untuk mengerti dan menanggung kelemahannya? Dan maukah saudara berjanji bahwa saudara tidak akan menceraikan dia sampai kematian akan memisahkan kamu? Apabila saudara menerima semuanya itu dengan hati yang tulus dan ikhlas, jawablah. Ya, saya bersedia. Selanjutnya, saya bertanya kepada pengantin perempuan Destri Liana Malsia boru Hutabarat. Bersediakah saudara di hadapan Tuhan yang Maha Tahu dan di hadapan jemaat yang berkumpul di sini menyaksikan bahwa saudara menghendaki Windo Trisona Situmeang menjadi suamimu? Bersediakah saudara mengasihi dia dengan segenap hati dan dengan segenap kekuatanmu untuk melakukan kehidupan yang kudus? Bersediakah saudara untuk mengerti dan menanggung kelemahannya? Dan maukah saudara berjanji bahwa saudara tidak akan menceraikan dia sampai kematian akan memisahkan kamu? Apabila saudara menerima semuanya itu dengan hati yang tulus dan ikhlas, jawablah. Ya, saya bersedia. Sebelum saudara menerima berkat perkawinan, kepada saudara kami persilahkan waktu dan tempat untuk tukar cincin sebagai tanda ikatan cinta kasih saudara berdua. Saya adalah hamba Tuhan yang menyampaikan firman-Nya kepada saudara. Di dalam nama Allah Bapa, Anak-Nya Yesus Kristus, dan nama Roh Kudus, yang telah dipersekutukan oleh Allah, tidak boleh diceraikan oleh manusia, kecuali oleh kematian. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan. Tuhan memberkati dan memelihara engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami yang Maha Pengasih, Engkau telah memanggil saudara kami ini memasuki perkawinan sesuai dengan firman-Mu. Mereka telah sepakat untuk hidup dalam satu hati, satu pikiran, dan satu kasih. Meteraikanlah kasih-Mu dalam diri mereka, agar mereka tetap satu dalam suka maupun duka. Lindungi dan pimpinlah mereka dengan Roh-Mu yang kudus, agar mereka hidup dalam kekudusan dan tidak akan bercerai hingga kematian kelak memisahkan mereka. Dengarkan dan kabulkanlah doa kami ini, yang kami naikkan dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kepada kami pengantin, kami persilakan menghadap jemaat. Kami undang parhalado HKI Resort Usba Tuaji Lama untuk ke depan agar kita menyerahkan cenderamata kepada pengantin. Di hamuna amanami, inanami, raja i Situmeang dohot Hutabarat. Tapuji ma Tuhanta, ala boi do taudurhon ianakhonta on di na manjalo pasupasu parbagason. Sisada tangiang ma hita, asa anggiat nian ianakhonta on gabe keluarga na denggan on sogot di jolonta, tarlumobi ma nang di adopan ni Debata. Suang songon i nang angka na mangihut angka ulaonta di paradaton ni halak Batak, tongtong ma hita martangiang asa tu tanggal 17 on, boi tongtong denggan ulaon i marujung di bagasan las ni roha. I ma tangiangta saluhutna dohot tangiang ni hurianta. Suang songon i ma nang di si Windo. Windo dohot Destri. Selamat berbahagialah pada hari ini. Inilah hari yang bersejarah untuk kalian dua. Dison naeng pasahatonnami do songon tanda mata Alkitab. Mungkin boasa Alkitab dilean, boasa ndang hepeng asa hatop. Molo hepeng, adong do ukuran ni hepeng. Alai molo Alkitab, dison do Alpa dohot Omega, sian mulana sahat tu ujungna. Dasar-dasar berkeluarga ada di sini. Dasar-dasar memuji Tuhan ada di sini. Dasar untuk orang tua ada di, semua ada di sini. Apa yang dikhotbahkan Bapak Pendeta tadi, semuanya lengkap di sini, diambil dari Alkitab ini. Makanya, baca kalian dua Alkitab ini, jangan disimpan di lemari. Kami kasihkan ini, dikasih gereja untuk kalian baca menjadi pedoman hidup kalian. Itulah harapan kami. Mudah-mudahanlah keluarga kalian keluarga yang berbahagia. Itulah harapan orang tua dan semua gereja. Jadi, pos ma rohanami nang di hita saluhutna, sisada tangiang ma hita tu anakhonta on, asa tongtong on gabe keluarga na berbahagia. Dison pasahatonnami ma songon tanda mata, i ma Alkitab tu keluarga na baru. Pasahat hami ma, Bang. Inang boru Marpaung ma dohot pasahathon. Jadi mauliate ma, salam sehat ma. Tapasahat ma ngolunta dohot peleanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni pasupasu dohot silehonlehon ro di angka denggan basa na mauliutus. Mauliate ma husombahon hami tu Ho ala dipasupasu Ho do ngolunami. Hupasahat hami ma tu Ho dirinami nang sian na nilehonMi tu hami. Sai jalo ma i gabe pelean na hushus di adopanMu. Asi ma rohaM, sai pasupasu ma pelean na pasahat hami tu Ho. Asa parhasean hami laho patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM na badia i, asa lam patar huida jala huboto hami godang ni silehonlehonMu di hami. Sai ajari ma hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho. Huhut pasahathon peleannami dalan laho pasangaphon Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mangido marhite tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Mulak ma hamu di bagasan dame na sian Tuhan i. Jalo hamu ma pasupasu sian Amanta Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala sai asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna. Amen. Syalom. Horas ma di hita, hundul ma hamu. Acaranta na Tapuji ma Tuhan Debata, di siala asi rohana mamasumasu hita saluhutna. Na huparsangapi hami, Amang Pandita, na huparsangapi hami saluhutna parhalado ni hurianta on GKPI, suang songon i saluhutna na huparsangapi hami saluhutna ruas ni hurianta. HKI, minta maaf, huria HKI, suang songon i saluhutna na huparsangapi hami dongan tubunami, boru berenami, suang songon i dongan sahutanami, nang tarlumobi di hamuna na huparsangapi hami hulahulanami. Mandok mauliate hami hasuhuton tu Tuhan pardenggan basa i jumolo di siala asi dohot holong ni rohana na mamasumasu hita, tarlumobi di anak dohot parumaennami na naung simpul manjalo pasupasu sian bagas joro ni Tuhan i marhitehite naposona. Suang songon i tu hita saluhutna, tongtong do asa tetap boan hamu di tangiangmuna, i ma di ari na hubuhul hami, i ma di ulaon na manggarar adat, suang songon i na manjalo adat hami annon di rencananami di bulan 7 on tanggal 17, asa tongtong diboan hamuna di tangiangta tarlumobi na masa sahit panahit di portibi on, asa tanggal sude tutu sahit panahit on parjolo, asa tongtong marlas ni roha hita saluhutna na mangulahon ulaon i di bulan 7 on. Suang songon i di hamuna amang dohot hamu inang na huontang hami saluhutna tarlumobi di hamuna dongan sahutanami, suang songon i nang hulahulanami, suang songon i saluhutna pangula ni hurianami. Dung simpul ulaon on, nian di elek ni rohanami, serep ni rohanami, mangido do hami tu hamuna. Nian adong do hupatupa hami songon makan siang, sarap makan siang hita, alai didok rohanami, di bagasnami do hupatupa hami. Siala ni i, asa udur nian hita saluhutna tu bagasnami na laho mangkalashon na hupatupa hami. Jadi songon i ma sian hami hasuhuton, tongtong sahali nai dohononnami tu hamuna mauliate, jala boan hamuna ianakhonnami dohot parumaennami, asa tongtong taruli pasupasu na bolon sian Tuhan i, asa gabe parsaripeon na dihalomohon rohanta, tarlumobi na dihalomohon roha ni Tuhan i, i ma anggo pangidoannami, ba mauliate ma dohononnami sahali nai, boti ma. Parjolo mandok mauliate ma hita tu Amanta Debata, ala asi dohot holongna do tongtong mangiring-iring hita sahat hita tu bagas na martua on. Jala dilehon do di hita hahipason, dilehon dope muse hosa hangoluan, i ma muji pasangaphon goar ni Debata. I ma di na pataru ianakhonta tu bagas joro on manjalo pasu-pasu parbagason marhite naposo ni Debata. Na parjolo dohononnami mauliate ma na huparsangapi hami, i ma Amang Pendeta Huria HKI Resort Batu Aji Lama, dohot sude pangula na adong di hurianta HKI Resort Batu Aji Lama di inganan on, mauliate ma dohononnami. Suang songon i ma di hamu amangborunami, Raja Situmeang. Didok di hata ni Tuhanta, sangkapmu inna, sangkapku ndang sangkapmu, lomom ndang lomongku. Artina didok disi, molo hata Batak mandokkon, ndada sitodo, ndada simanuk-manuk sibontaran do ra inna, ndada sitodo turpuk siaut lomo ni roha. Rencanamu bukanlah rencanaku, ninna Tuhanta. Hita berencana toho do i amangboru di ari na salpu na ingkon simpul do dohot adat na hombar tu hasabatakon sadari on. Alai ala ni situasi, pos ma rohanta disi. Didok do i, rencanamu bukan rencanaku inna. Rap ma hita mangido gogo tu Tuhanta, asa Tuhanta do tongtong na pasaut angka sangkap ni rohanta hombar tu lomo ni roha ni Debata. Ndang hombar tu lomo ni rohanta, molo hita marsangkap sadari on do. Alai ala ni angka situasi, ndang boi sadari on taulahon sude. Alai ndang mangkurangi on di angka parngoluonta di pamasu-masuon ni ianakhonta apala di tingki on. Jadi molo tung simpul pe sian bagas joro on hita, didok amangborunta, na ra naeng tu bagas nasida hita, ninna rohangku. Molo sian paradaton Batak memang boha bahenon. Alai, ala on songon na hudok sinangkin, rencanamu bukan rencanaku, ninna Tuhanta. Jadi, ndang pola sala hita mangihuthon amangborunta tu bagas nasida ninna rohangku, apala di tingki on. Paima dapot tingki naung dibuhul, sai dipatulus Tuhanta ma tu ari na mangihut di rencana angka adat na naeng sipatupaonta hombar tu sihabatakon. Mauliate ma dohononnami tu saluhut pangula ni huria na adong dison, dohot di angka hita na mardongan tubu tarlumobi di hamu amangborunami Situmeang. Horas ma hita saluhutna. Manjalang nasida, salam sehat ma hita na saluhutna. Ya. Ro ma hita sian siamun on. Sian bangku sian on, parjolo. Sude. Jalo ma hita.